Video Azizjantiki Davos Maklerin Okustiki 22-ci kişi rayon 7A degen domda 3-cü etajda 3 kanalı kvartira satıladı. Bir qatar zatları sovğa qaldırıladı. Köremiz kimge maqul keletin bolsa dərhal satıp alu jumıslarını başlayımız. Jer jay satıp alu münasebeti menen kvartira satuğa qoyulğan semya jasap turğan üy pakize qana üy siziki boluu mümkün. Так, мейманханасына мұрат етеміз. Так, міне, мейманханасы да ғажайып, сондай жақсы жағдайда тұрыпты екен. Люстралар, кондиционерлер, перделер сізге сауығы қалдырылады. Жаман емес, жақсы вариант. Тайын, жақсы квартира, досларға жіберіп қойса болады беймәлел. Так, екінші мейманханасын көріп өтеміз. Екінші мейманханасы да сондай жақсы жағдайда тұрыпты. Ремонт сұрап, қинап тұрған жерлері жоқ. Мінекей. Хажетханасы жағдайы сондай, роялдан су ысытқыш қойылған. Ваннасының жағдайы болса, міне, сондай жағдайда тұрған екен. Асханасы сондай. Балконның жағдайы міне, сондай болады. Үйге 299 миллион келісімлі деген баға айтылған. Қайтамыз келсеміз деп тұрыпты, қатып қалған бақа емес. Мен үйдің алдыңғы тариплерін көрсеңіз болады. Наргиз остановкаға жақын жерлер, түсінбейтін олар үшін жетаның қай жерде екенін, машин қою орны, хамме зат бар. Үйді сатып алу үшін 91 кодыменен 391-73-75 номеріне байланыссаңыз болады. Видеоның соңына шекем көргеніңіз үшін мінет ашылық білдіреміз. Кейінгі видеоларда көрсігенше, сау саламат болыңыздар.